Nyob zoo ib tsoom me kwv tij phooj ywg hmov tshua txhua txhua tus nyob thoob plaws rau lub qab ntuj khwb. Nyob rau hnub no kuj yog hnub tim vas thib 29 ntawm lub 11 hlis ntuj xyoo 2025, lub hli 11 hlis no nws twb yuav tag rau tag kis lawm thiab. Yog li tshwj xeeb tshaj plaws hnub no yuav tuaj ntsib nej cov phooj cov ywg, yuav tuaj tham txog li ntawm Zuag Xyooj thiab Zuag Paj Thoj los mus rau Kub Ham lawv txoj kev muaj kev nyuaj siab kub ntxhov nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Xws li thawj sob lus no yuav los tham txog li ntawm Zuag Xyooj yuav hu thiab yuav tos Kub Ham tus me ntsuj plig mus nrog rau Zuag Xyooj nyob rau sab teb chaws Amelikas. Kuj yog hais tias ua rau tus me tub Kub Ham ntawm no muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv kawg nkaus, uas yog yeej tsis qab siab ua noj ua haus hlo li. Mus txog rau qhov twg los lub me ntsej muag yeej yog hais tias poob nroos lawm xwb. Vim ntshai rwg txoj kev ib tsam ces Zuag Xyooj ho yuav tau tos nws tus me ntsuj mam huab xyw mus rau sab teb chaws Amelikas. Tus ntsuj plig mus, tab sis lub cev ho yuav tsis mus, thiaj li ua rau yawg nyuaj siab nyuaj ntsws kawg nkaus hlo li nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Mas yog li no thiaj li yuav tau muab coj los tham hais tias peb ua neeg nyob, yog yus tsis txaus siab yus tsis txhob lam dag yus tus kheej, yus tsis txhob lam dag luag tus neeg luag txaus siab thiab hlub yus tiag. Yog thaum yus dag luag lawm ces thaum luag tsis tau yus, ces luag yuav ua ntuj ua teb, ua ntuj ua tsiv rau yus. Ces thaum ntawd luag muab tsis tau ib yam los ib yam luag yuav muab kom tau. Mas yog li no, yuav muab tham rau peb ib tsoom Hmoob txhua txhua tus nrog rau cov tub uas niaj hnub tam sim no tseem tham luag tej ntxhais los yog tseem tham tej nkauj nrab nyob rau sab teb chaws Amelikas. Nej pom Kub Ham xwb ces nej yeej txaus ntshai kawg lawm na. Mas yog li no thiaj yuav tau muab tham rau sawv daws tau paub thiab tau mloog hais tias nej saib Kub Ham xwb ces yeej tsis qab siab ua neeg lawm. Tsuas yog hais tias txhawj xeeb suav hnub thiab suav nyoog, xam hais tias hu, ib tsam ces nyob nyob tsis muaj txoj hmoo, Zuag Xyooj lam nruam sim ua ntej ces thaum ntawd Zuag Xyooj yuav qaim qho nws tus me ntsuj plig nrog Zuag Xyooj mus ces thaum no lub cev ntaj ntsug nyob rau Nplog teb no ho yuav qaug thiab. Qhov no yog ib qho txhawj xeeb kawg nkaus. Cov niam cov txiv uas yog Kub Ham kuj yog hais tias txhawj kawg nkaus li nyob rau lub caij nyoog no. Yog li no ho yuav los mus tham txog li ntawm Zuag Paj Thoj thiab Kub Ham nkawd. Qhov no Kub Ham kuj yog ua rau muaj kev puas tsuaj ntau tsav thiab ntau yam nyob rau hauv yawg lub hlwb thiab yawg txoj me kev xav. Txhua txhua yam yog yawg muab xav phiv thiab yawg muab ua tsis yog lawm. Xws li yog Zuag Paj Thoj thiab Kub Ham nkawd kuj tau sib koom siab koom ntsws, muaj ib tug me nyuam uas yog thawj thawj tug uas xeeb los ua neeg, nkawd tseem muab rhuav tshem lawm thiab. Qhov no kuj yog ua rau ib qho muaj kev puas tsuaj nyob rau ntawm nkawd tus kheej, uas yog thawj thawj tug me nyuam uas tau xeeb los mus ua nkawd teej nkawd tug, nkawd tau muab rhuav tshem yam hais tias tsis khuv xim hlo li. Yus tsis khuv xim me nyuam ces txhais tau hais tias yus yuav tsis ntshaw me nyuam no na. Yog tsis xeeb mas kuj yuav tsis ua cas, tab sis mas twb xeeb lawm na. Nkawd tseem muab rhuav tshem yam hais tias tsis raug kev raug cai los kuj yeej yog, hais tias yus tsis ntshaw me nyuam los kuj yeej yog. Lim hnub yog yus xav tau mas ntshe tseem ua neeb kho npaum cas los yeej tsis tau me nyuam na. Yuav tau ua tiag tiag mas thiaj yuav tau pom na. Txawm koj yuav cuag dab los dab yeej tsis pab, txawm koj yuav cuag Vajtswv los Vajtswv yeej tsis pom. Vim txhua txhua yam no yog kev phem lawm ces tsis hais dab los yeej tsis nyiam, tsis hais Vajtswv los yeej tsis pov hlo li na. Mas yog li no thiaj yuav tau muab coj los tham hais tias Kub Ham ua rau muaj kev puas tsuaj ntau tsav ntau yam. Tsis tas li ntawd, xyov nkawd sib tham nkawd li cas, Zuag Paj Thoj tseem tau muab nkawd tus me nyuam uas thawj thawj tug me nyuam nyiaj me nyuam kub, me nyuam Phaj Ej thiab Naj Ej no, tseem muab rhuav tshem ya tsis khuv xim hlo li. Yog li no lwm hnub na, yog hais tias nyias mus muaj nyias tus hlub, nyias mus muaj nyias tus txij nkawm, ces thaum no lawm koj yuav ua dab tsi los yuav ua nyuaj, koj yuav xav tau me nyuam los yuav nyuaj na, yuav qig neej qig tshuaj, yuav qig thov Vajtswv lauj. Tam sim no na, qhov no puas nyob rau ntawm Zuag Xyooj thiaj tsis txaus, nkawd tseem yuav ua puas rau nkawd ob tug kheej thiab. Nkawd ob tug kheej mas tsis puas, tiam sis yuav puas rau lub neej pem suab uas yog nkawd yuav tsis tau me tub me nyuam los puag lawm, nkawd yuav tsis tau me tub me nyuam los pom ntsej muag lawm. Yuav tau thiab los yuav tau thov lub ntuj lub teb quaj qaws raws li nkawd txoj kev ua txhaum thiab nkawd txoj kev ua phiv nyob rau ntawm nkawd ob tug kheej. Mas yog li no, nyob rau lub caij nyoog no kuv thiaj li yuav tau muab coj los tham ua ib txoj kev paub thiab ua ib txoj kev xav nyob rau saum nruab ntug saum no. Txhua txhua yam no, nkawd xav hais tias nkawd ua li no kom lub ntiaj teb no tsis paub, tab sis txhua txhua tus yeej paub lawm na, txhua txhua tus yeej pom, tab sis tsis yog luag teeb meem ces luag tsis hais xwb na. Tab sis mas nws yuav muaj teeb meem rau ntawm yus ob tug kheej uas yus tau rhuav tshem tus me nyuam no ya tsis khuv xim. Lwm hnub mas ho yuav tau thov ntuj tov teb lauj, yuav tau pe npaum li cas, yuav tau kawm av ib kuag nrog mas thiaj yuav tau me nyuam no pom ntsej muag na. Kwv tij Hmoob, tsis tas li ntawd kuj ham tseem ua puas koob puas meej puas koob puas npe thiab. Luag tej ntxhais txim txiaj luag yuav yuav yus los luag ntshai tsam ib hnub luag yuav ua poj ntsuam. Luag yuav yuav yus los luag ntshai ib tsam ib hnub tom ntej yuav tsis tau me nyuam nrog luag puag. Qhov no yog ib qho uas tsis zoo saib kiag li na. Mas yog li no thiaj yuav tau muab coj los tham tias peb cov tub Hmoob na, yuav tsum tau tso tseg txoj kev ua li kub ham ntawm no. Yus zoo nraug tsis zoo ua dog dig. Yus zoo nraug npaum cas yuav tau xyuam xim npaum li ntawd hov, kwv tij Hmoob. Mas yog li no, nyob rau lub me caij nyoog no, kuv thiaj yuav tau muab coj los tham rau saum huab saum cua saum no. Txawm yuav ncaj rau kub ham cov me phooj ywg los nej ho zam txim pub rau kuv thiab. Txawm ho yuav ncaj rau Paj Zuag, Zuag Thoj, cov me phooj ywg los ho zam txim pub rau kuv thiab. Vim rau qhov nkawd ob tug no yeej muaj txoj kev puas tsuaj los lawm ntau qhab tos kawg nkaus. Qhov Zuag Xyooj thiab kub ham nkawd lub neej puas los kuj yog tim kub ham. Qhov Zuag Paj Thoj lawb me nyuam los kuj yog tim kub ham thiab. Yog no kub ham kuj yog ua tau muaj kev txhaum txheej ntau tsav thiab ntau yam nyob rau ntawm yawg tus kheej, uas niaj hnub nim no yawg nyuaj siab ntxhov plawv txhua tsav txhua yam los yog tim yus nkaus nkaus xwb. Mas yog li no, tsis zoo lam ua li no na. Yus pom xeeb tham tau lawm, yus pom xeeb ua siab phem rau tus no lawm yus thiaj tham tus tod, thaum yus tham tus tod lawm yus ho tsis yuav thiab, yus ho tau muab tso ua dog ua dig, haub ntxias luag lawb me nyuam npaum ub npaum no. Qhov no mas yog ib qho tsis zoo nkauj hlo li na. Mas yog li no thiaj li yuav tau muab coj los tham li no xwb, vam thiab cia siab hais tias peb kuj mam li ho sib ntsib thiab sib tham dua, ua tsaug ntau.